Las partículas radioactivas pesadas se asentaron en el suelo, los bosques y el agua, causando una profunda contaminación. El resultado: la radiación de Hiroshima se desvaneció rápidamente. La de Chernóbil persiste por generaciones. La composición de la lluvia radioactiva moldeó el destino de cada ciudad. El peligro de Hiroshima provino de productos de fisión de corta duración, que se descompusieron rápidamente. En un año, los niveles de radiación bajaron, permitiendo que comenzara la reconstrucción. La lluvia radioactiva